Sementara itu pemirsa, rumah semi permanen milik Tarso, warga Dusun Cihelut, RT 3, RW 14, Desa Limbangan, Kecamatan Wanareja, roboh rata dengan tanah setelah diterjang angin kencang. Seluruh atap dan dinding rumah hancur menimpa barang-barang berharga miliknya. Beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka-luka dalam kejadian ini, namun satu rumah roboh rata dengan tanah. Kejadian tersebut Minggu 9 Februari 2025 sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat. Desa Limbangan dilanda hujan dengan intensitas tinggi disertai angin kencang. Akibatnya pohon petai milik Kusnadi tumbang menimpa rumah milik Tarso. Atap dan dinding rumahnya roboh hingga rata dengan tanah. Barang-barang yang ada di dalam rumah seperti almari, peralatan elektronik juga ikut rusak. Karena rumah sudah tidak bisa ditempati, untuk sementara Tarso bersama keluarganya terpaksa mengungsi di rumah saudaranya tak jauh dari lokasi tersebut. Camat Wanareja Irwan Arianto ikut prihatin atas kejadian ini. Bersama Forkompimcam meninjau langsung ke lapangan sambil memberikan bantuan berupa sembako dan bahan material bangunan. Berharap bantuan tersebut dapat meringankan beban keluarga. Irwan Arianto menghimbau kepada seluruh warga yang memiliki pohon besar dan tinggi yang berada dekat dengan permukiman warga agar dipangkas atau ditebang agar kejadian serupa tak terulang kembali. Kita dari Forkompimcam, dari kecamatan bersama PMI, bersama UPZ, kita memberikan bantuan kepada Bapak korban bencana. Semoga bantuan yang diberikan bisa mengurangi beban, dan kita dari Forkompimcam menghimbau kepada seluruh masyarakat, tidak hanya di Limbangan aja tetapi seluruh kecamatan Wanareja untuk mengantisipasi jadi pohon-pohon yang mungkin tinggi dan rawan untuk tumbang untuk segera dipangkas agar kejadian yang sama tidak terulang kembali. Oke, kita koordinasi dengan BPBD, makanya kita antisipasi bersama. Kita menghimbau seluruh masyarakat di Kecamatan Wanareja agar tadi, karena sekarang sedang musim angin kencang, kita menghimbau masyarakat terutama yang samping rumahnya banyak pohon yang tinggi dan rawan tumbang, jadi agar pohon-pohon yang sekitar itu ditebang agar tidak ada kejadian yang terulang kembali. Pelaksana UPTD PKBD Majenang Arif Abdurrahman Hakim mengatakan pohon petai roboh akibat diterjang angin kencang dan menimpa rumah milik Tarso. Hampir seluruh bangunan rusak berat karena rumah rata dengan tanah. Menurut prediksi BMKG, cuaca ekstrim masih bisa terjadi hingga 7 hari ke depan. Karena itu Arif menghimbau kepada seluruh warga untuk menebang atau merobohkan pohon yang dekat dengan rumah atau permukiman warga. Pihaknya akan selalu memantau perkembangan BMKG dan akan selalu menginformasikan ke masyarakat. Untuk penyebab kejadian adalah di mana pada waktu itu terjadi hujan deras dengan disertai angin kencang yang menyebabkan pohon pete tumbang dari akar menimpa rumah milik Bapak Tarso. Untuk kerusakan termasuk rusak berat karena hampir seluruh bangunan mengalami roboh rata dengan tanah. Untuk kami dari BPBD sendiri menghimbau kepada pemerintah desa, menghimbau kepada masyarakatnya untuk yang memiliki pohon tinggi yang dekat dengan rumah atau pemukiman warga untuk bisa dipangkas minimal atau diterbang sekalian. Dan untuk kami sendiri dari BPBD juga biasanya selalu membagikan perakiraan BMKG dalam satu hari itu melalui grup WA baik kecamatan maupun pemerintah desa. Dari Cilacap, Ramyana, Banyumas TV melaporkan.